Nos a e siman aki nos ta bezig ta promocionando atrobe e servicionan nobo cu nos a lansa ultimamente na nos departamento di servicio na cliente. Esnan cu a wak nos social media principalmente, a wak cu nos a reintroduci Gotito. Gotito, esnan cu sa, mas cu 20 aña pasa, tabata e mascota di WEB. Anto, e Gotito tabata yuda cu diferente tip pa concientisa pa e consumo di awa. Anto, despues di tanto aña, nos a reintroduci, el a bira mas hoben y mas sabi ainda, vooral pa locual ta e consumo di awa. Dus nos tambe ta usando Gotito mas y mas den e, ban bisa, e comunicacion tocante servicio di cliente. Nos a introduci den cooperacion cu Setar, nos a bini algun siman pasa cu e posibilidad cu clientenan por paga nan cuenta di awa via pay.aw. Dus e ta bay na un manera super facil. Bo tin bo cuenta di awa, e cuenta di awa tin e code, e streepjescode, nan ta djis scan cu nan telefon, dus drenta den pay.aw prome, scan cu bo telefon, anto e pago ta bay mesora. Y e bon ta tambe, bo ta wak despues, cu e pago a bay, bo ta wak bo saldo di cuenta. Dus e ora bo sa ainda kico tin habri, of bo ta wak ta cero, e ora bo ta totalmente ok. Dus pa esey ta algo hopi atractivo pa esnan principalmente cu a custuma caba cu pay.aw. E ta un tool hopi facil tambe pa doñonan di apartamento, no? Dus nan por controla e nan bon cua ta tur e account number nan, e sistema di pay.aw ta keda corda e account numbers y asina esey ta un opcion mas pa facilita clientenan di WEB. WEB Aruba Chat tabata existi caba via e number di WhatsApp 5254600. Pero recientemente nos a cambia e number, el a bira 280-4600. Dus awor aki tin un number so pa telefon, pa WEB Aruba Chat, pa no mester keda corda diferente number. Awor, e WEB Aruba Chat a automatisa tambe. Dus antes, bo por a haya contacto solamente durante horario di trabou, dus ora nos call center ta habri, pero awor aki 24/7 bo ta haya contesta. Dus simplemente bo tin cu habri WEB Aruba Chat via 280-4600, bo ta type "menu" of "menu", anto un menu ta habri cu diferente servicio, opcion cu bo por scohe. Dus bo ta scohe bo idioma, awor aki bo por scohe entre Papiamento cu Ingles, pero pronto nos ta bay tambe pa Spaño. Y e ora ey bo por haya saldo di cuenta, dus si pa un of otro motibo bo no ta haya bo cuenta di awa na cas of via bo e-mail, semper bo por download via WEB Aruba Chat. Bo por check bo saldo di cuenta via WEB Aruba Chat, cu ta duna bo automaticamente. Bo no mester yama mas na WEB pa puntra kico e saldo ta. Y asina tin hopi mas opcion. Bo por raporta un lekkage, bo ta scohe e opcion di lekkage, e ta duna bo mesora e number, bo ta click y e ta yama y bo ta raporta bo lekkage. Dus asina tin diferente servicio cu awor aki ta bay automatisa.